Mnumzana ekhaya ngibani igama? NkosikaThipiri. Ngiyambona amabhera la. Kwenzakalani lapha NkosikaThipiri? Ethengisa amabhera namanisi. Lapha uthengisela lapha. Ezizwa. Yes, ikhala njengenkomo. Hey. Yeah? Lapha phela sengithi sengibona inkomo lamadonki. Ekhaya ngami. Ekhaya usenkaya. Enkaya. So uthengisa lezi zinto abantu bazidobhadobha yini? Abadobha udathe sikomila kulamanje. Komile. Ibhera le uyazilungisela kuyiphakamise ngizibona. Ibhera ngiyawudla lapho ngizilungisela. Oh uyawudla la? Abantu balemizi yabo kuyithi mbija nithi ikhale ngizi. Aha. Angakunandi inkomo. Yeah. Kodwa kuyakuphilisa. Akho kuyamphilisa. Uhlala ngabo bulala? Nase eKatholic. Okay. So into zonke lezo zithengisa la uvuka ekuseni insuku zonke. Ekuseni insuku zonke. Imoli nga? Sekhaya. Bathu babuyasebenza yawathumela ukudla ekhaya. Ngithi kodwa kungcono ngokuthi uyabathengela ukudla ngithi. Yaphuma imali yempuphu lokudla lezitshebo. Akuyaphuma nxa kuthanisekile akuphumi insuku zonke. Aphuma insuku zonke. Nxa wenze kuhle ngelanga ungenza malini? $15. $15 nxa wenzile sewulochayela. Angizwa. Uthengisani baba la usungeni? Wena ngubani? Nkala. Mana lapha kwangisaxoxa la lapha wathi sizunkala engadlula. Uthengisani nkala? Kusha ngamakhwasi, chapha lamapheji. Kuyilo. Ngumfusha. Funa sibone. Sichaya lo mdala. Lo ngamakhowa lo. Ngamakhowa. Lo. Ngumdumba lo. Aha. Nandi ke. Chaya. Uthengisa malini? Uthengisa malini? $1. Kunjani kodwa kuyasebenzeka? Uthe ngubani imizu? Nkala isibona. Nkala uphuma ngabe ekhaya Nkala? Ekoltheni. Hawu, la uphuma inkawe ubumazi? Wabona umdala wami. Oh, kunjani eGolutsheni? Khona ufuna usishaya amapicture. Kuyasebenzeka eGolutsheni? Khona Lapha ke uthengisa uthetha ngempilo le, imfushwa le. Ilinywa manje nkosikazi? Ulabantwana bangaki? 4 abantwana basekhaya. Benzani empilweni zabo? Bahlale. Bahambe khona ukudla banjabula mali abayithola. Akula mali. Silabantwana bakhulile ngani? Hawu. Bona ke silabantwana bakhulile lawo. Abakhona abakhulile. Sichaya phela. So hayi siyakuchaya khona basebenza. Siyasebenza la. Ufake ngomdala. Nawusana. Ngizakhuluma lapha. So ungena isikhathi bani uchaza isikhathi bani? Angena ama-7 ekuseni. Tshisa ama-5. 5 ntambama. Usuhamba ngaka wenze nxa usenga nxa wenzanga mali wenza ngihamba ngani? Ngikati ibhasi. Ngikati ibhasi uyabona uyayigcina ugadi. Igcine ugadi. Lapha kade kulento zamagetsi kuyiloko kulamanto ngani power. Yonke into enjalo. Ama-charger. Ngama-charger. Ngithenga usibani. Ngama-charger lawo. Ama-charger. Nama-battery. Aha. Ama-perfume. Lezi xubho zinga. Ziphakathi. Konke kukhona. Lapha kutholakala yonke into la. Abantu abakufunayo bakuthola nga kubalayela. Antole renkini. Thole renkini koBulawayo. Mbemboda kwapho nitshayisana lawo. So nxa umuntu esefuna ukuthenga ukuthi sibenza kuyalima abantu sizelibuya phela. Njalo ubona sokunjani phezulu umkhathi. Khanya lo nyaka liza kuna futhi. Suza abantwana bazafuna ukuthi inkomo zabe zihlupha lezi zitshotshayo. Bathenge. Bathenga amabhera ngempilo. Le yini istrobo lesifilo. Istrobo lesi. Ubopha inkomo zakho, ubopha idonki zakho. Faka ibhera le etshotsha kakhulu. Imfushwa le yaphela nini ndoda? Uyathengisa zobe nini? Thengisa lapha yaphela khona. Hayi ngeviki yabe ngeviki yabe siphela. Imnandi kodwa? Ayimnandi mfana. Okay. Ayikho phekiwe sike sidle. Manje libona njani? Kuyahlala kundu uzosebenza kanje umsebenzi onzima kangaka uzobe nini? Umsebenzi ukuswelakala komsebenzi kudala ayikho umsebenzi.
sithwale nzima so ukuthi lathi sizama kuzalunga nxa ukhangela abantwana asikwazi into kungathi president vo ubona ungalunga lapho asikwazi nathi sikwazi yacabangela okay ubona njani wena uzagcina nini lokho ubona ungalungiseka ukuthi lo lokhu phela sozokwapha walungiseka kumele kwenziweni somele liyazifela nje alokhu phela sesifela lokho akulungi la akuyalunga Tshisa mfakela izandla akulungi akulunga hey uthina abantwana nxa bekulalile ngalesi sikhathi ku studio 7 babingelele abantwana enkanxa bakulalela ngalesi sikhathi ihlobo lazo enye segolo umbeka awula mina ihlobo zami vela ngizazi eziningi ngiyazi ihlobo zikamama okay babingelele vele ngokulalela ngobingelele vele abala radio ngezwa ngabanye nje kuphela ababebengayo hayi no siyabonga kakhulu sifisela inhlanhla enkulu lobabili entwenini le siyabonga kakhulu